ngasi phongkiba tungan Manipuri se phongsing amasum thokiba thaudo wathoksingdagi maruoiba I pausing khonga saraga Manipur top channel gi maikeidigi myamna thamjagi ahanbada Office of the Chief Electoral Officer Manipur gi maikeidigi press conference amagi damakta invitation tawrakli aduga hairibasi N Pravin Singha additional Chief Executive Officer Manipur gi khuyek piduna thadorakpa ngasi haibadi January gi tang 9 numidang waram gi pung mga taba matamda Chief Electoral Officer Manipur Lamphel Part ki conference hold up lakliba taraganito suba general election Manipur Legislative Assembly 2022 gi schedule lepagi announcement ga madi lainana press conference ama phamgani media house ki representative khudimak press conference asida matam sana lengbina nabi damakta request tarakli Makasa tarak point yamnamak laibak thiba social media singi lakhachaba paw mahana memna thamjage hauzi Malom gi oil pamanakta bolero amaga activa amaga accident thokre hari aduga mem makhataba update me ngamine seduga hariba thokribe accident asigi sakam si mem video asigi thumbnail de mem hapsaramge mem yeng taminasi makasa tarak point na to paw mana badanam pi na bo khona raglabadi lemna tharoi election mayada oida pada kya ngangduna ehakpu badanam pina bo khona raglabadi madugi pakhum sapsana pigani lemna tharoi haina pasoi AC ki MLA Mirabai na hari AC gi manungda leiba sapam leirak nongmai them laikai khullampa community hall ngasi MLA Mirabai na sangaduna miyamna khusinaki thoram maduda jila parishad member Sina Marjid Rahul yauna local body gi elected member kya su saruyaki Thauramdu wangang mada Mirabai na hai pasoi AC gi miyam da National Food Security gi ki lifetime card miyam da khusinakre card phanghau da ba award apade hawu singi darkar leba se sangsing election code of conduct laktringai da hapchin hauna bakana honari masida rajniti gi oiba khut yaude haina phongdokhi election maya da oida pada kya ngangduna ehakpu badanam pina bo hona raglabadi madugi pakhum chapsa na pigani lemna di tharoi hairaduna Mirabai na hai Ehak lalonba MLA nati miyam gi thamoi soknaba thabak su tawkhidri so haiki rajniti tawbada misang mikhai naiba thabak tawkhidri miyam gi yaifanaba thabak tawba amadi AC gi sokha tharong gi thabak kya paikhatnaba planning tawba haibasi MLA amagi tawpham thokpa ithauni kanagumba gi dapta Congress Party na sekadaba nati nungsina khatna sainaba yauduna santi oina election thengnasi haiba wafam Mirabai na phungdokhi ACC gi ayamba lambi semba loire wat hauba khara lairiba sisu tha sigi manungda loisinana bohonari ising gi awatpa lehendana bohonari adubu government ki thausil soibana awaba khara di thengnari hainasu makna phongdokhi state sigi wangbra thokpa ten ba pawkhra memna marak thana hapsage train na thomgairam madigi miyoi ahum sire sadiskat ki Baloda Bazar District Special Train amana thomgairam badigi miyoi ahum sire haina senior police officer amana ngasi phongdokre Baloda Bazar gi superintendent of police Deepak Jan phongdokpagi matungina thaudo du ngarang numidang wairam Batapara Rural Police Station gi manungsana leiba Nipania amasum Dagori Railway Station gi marakta thokibani ASP na haiki makhoi Makhong na rail lambi lanthok lingaida kana thauduna lakpa COVID-19 special train amana thomgairam baduda miyoi ahuma khudakta siki laikhidraba miyoi singadu Bilaspur district gi niamadi luhongbagi thorom ama yaunabagi dama Baroda Bazar district ki Dagori khunda lakpani hainasu mahakna phongdokli amaromdana kabokai maun samumaya ka kona na fare Orissa gi Deogar district miyoi ama kabokai gi maun ama samumaya ama amasum saphugi maku kizi ama romga kona na fare haina police na ngasi phongdokre senior police official amana phongdokpagi matungina akaknaba paw phangwadagi ngarang special task force STF na Deogar district ki Delibani manakta leiba mafam amada thi humbagi thabak sathabada miyoi adu fabani faraba miyoi adudagi kabokai gi maun ama samumaya ama amasum saphugi maku kezi ama rom phangki hainasu mahakna phongdokli official duna haiki makhataba ain goeba thabak lakhotnabagi damak faraba miyoi adu Deogar gi forest official signa sinakre amadi chemical examination taunabagi damak fagalaba kabokai gi maun samumaya amasum saphugi maku singaduna
Dehradun leba Wildlife Institute of India ra thakragani haina su pausna makhatan su phongdorakli atopa pawmana Orissa curfew matam sangdokle physical class leble haukiba numit kharani sida COVID-19 gi case hedgakibagi matung Orissa government state sigi town singda thamliba numidangi curfew matam pung ama sangdoknaba amadi class 12 fawbagi oina physical class lepnaba warep lokre Special Relief Commissioner PK Zenana phongdokpagi matung ina anauba athingbasin ngasidagi lakliba February gi ama fawba sanagani mangna haiki hana curfew matam numidang pung 10 dagi ayuk pung 5 fawba oiramba du haujuk numidang pung 9 dagi ayuk pung 5 fawba oiragani curfew manungda essential activities sing khaktamak pangthokpa yagani hainasu mangna phongdokli Tha mangarumgi matung state sida nongmada thengnaba COVID-19 gi case lising tara yorokibagi matung anauba guidelines sing asi laukthokibani Zenana haiki house government amasum private officing sada yankhai ga loinana thabak tawragani amadi class 12 fawbigi oina physical class tawraroi adubu online classing di makhatan adumak satakigani haina magna phongdokli Magna haiki luhongbagi thoram singda miyai sama phawbu saruk yabi yagani amadi government ki official meetings sing amasung training program sing da su yamnabada miyai sama dagi hena saruk yabi yaroi hotel park amasum atai miyamgi oiba mapham singda makal khuding maki socio religious amasum cultural events sing pangthokpa thingle haina su magna phongdokli cinema hall sing hotel sing amasum bar sing sada yankhai gi capacity ga loinana salaiba yagani haina phongdokladuna magna haiki roadside vendor sing numidang pung 8 phawba hangba yagani haina su pausna makhatana phongdorakli loisilakpoina to patentak pa pawmana mikhal matungda NPP na lengak semgani CAC angan masarukta pangthokkodoriba taragani thoi suba Manipur Legislative Assembly mikhal asida National People Party na paktaknana mai paktuna Manipur NPP gi oiba anauba lenga amangamgani NPP na lenga hek pairaga anauba policy program semduna state asigi leizariba RIMS amasum Jenims Hospital semgatpa nataba anauba AIMS ki thakta hospital ama thamduna nahak kayamarum thabak pigani ana layengi matangda awatpa amata lehaloi haina hairo acida NPP gi mirem oigadoriba en detena phongdokre Hairo Kendra gi manungsanba salangpham ward number 8 ta leiba NPP Hairo Kendra Central Committee gi President N Ramananda gi yumda pangthokiba hairo amasung salangpham gi nupi singgoiba khana nainaba mifam amada wapamasi en dinena phongdokhibani hainasu pausna pali makhatana mahakna phongdokhibada NPP na lengak paibaga nupi singi yamna maru oiba angang unaba matamda Manipur gi hospital khudimak lemna angang unaba yanaba thawang pahetkani Mamangda pan kiba Congress amasum BJP gi lengak Manipur gi oiba policy program ama fawba ningthina sembiramdaba tungi plan tawba yaba thaba amata tawbiramdaba mayam asina ngasidi nisada laisuraba nahakya leirakpa thabak phangdabi awaba kya mayuknaribani hainasu pausna makhatana phongdorakli haujukoinadi pausi matangse lusinjarage pathok sakibla sorkibla lamki bios memna ngakpigani and thank you